ko mai ko jang mai cha ba di cha ba ama Singapore tanol ka sai ko pori to muni sata ke porong logo ko te mote buma besang lain ma ke pa sia ta bo sini buat di baru kasih besar tu boleh mana pori tong tak kamera di sekolah ang baru notong bela ang no bono naik ni kudu itu Tini orang TWF Central Committee ngai highlight ya, buku rupale ni nogo, besai hingga hinggai Atul Dev Burma, jengobo media ono nuka nong media ni bisingte, buku rupale, bobin busajek, iya pirino, tuye, bota kipil ya lama wo borok thang pai kya, tamna na bu furadon, no megi besongui. Juice liquid by Furadona Sapului Fruity Dog Tongo Omahake Pork Nangi Paileka, Chai Paileka. O Chamani Bagay Nang Mani Bagino Bongni cook the pena of Piper Hunga Bosai Obohake Nuka Bosai Noguinai Yamre Camere Ungay Bobo Bihig Bosa Omohai Nogui Gari Dog Akorok Naharinai Hospital Talangmani Lama Hungano Bihini Bini Langma Arika Bosajing Arika Kipil maraglia bo jesek pano bo bini tamhinani bekabai mucunggu asake telang pano bo kipil maraglia tini abono belai kheo bo wan chuk jang ni kok kelayo belai kheo bo tamhinani abo omahai gotna jeng goti manu yakho omahai rokno jeng nuksinai chini oti prasarokno besala tongo Subongkor ngange bono porinani bage baire rohaja Dehradun no tabung no bo Dehradun ni kipil ka Subongkor no jeng nasingka bono kisa malai akoi nai thangan henina Subongkor phaija Subongkor bai jeng malai kha Subongkor ko tension no tongo bo ko kaham ka sing sai malai liya haipono obo ang sanan musungo chinti prabasi dong no kisa kok sasinai chinti prasarok no Aw, omahai kai thiman belai na chaya besala khorok chale tongko besaju khorok chana telangma baya besai tongo bekrajuk tongo besala tongo jeng omahai kai khibui omahai kai thangma bai jini daito pai thaya jini daito besa asai kyang kaino jini daito pai thaya o besano borok khlainani besano soi lama tubunani omahai kai sa jeng ma thanglainai tai bekrajug bo tongo bekrajug no se naikoli bekrajug no se asake thinan nango bekrajug no kabui akoi rohonani bini kaskormo khlainani omahai kai se thanan tongmani pema bo okale mritu uni thanga tai sanama sungti prasa chinti prasarong abo attohata mahapap niching abo sabsum sing khanai bai amte ke atto tarokta khlaija baidi baksa onek tek torogo nuginai omahai ke thangma bo nugo haipan besan tui thangma nugiata omahai ke besani tek to no sojongya baksa ka ba besani tek to sojongya besadrak sau tamu injection nau nogo bu bike sano gari sano nok sokjai rijago omahai rok jeng tipra sarong no jeng nukha baksa to omahai nukphano thuya omahai rok tekton nangi baksa thipam nano omahai rok no tui nai ta thijadi attohata mahapap chin busab butui busai omaya rok no ta khibdi jehetu no je tak naisa kaitor no tagi rohoka borok sanam rohoka butha abo omahai ke attohata rok taka di khai hini ko bungani musungo jeng chin busab butui no jeng se borok lainan bagai yang lama ya lama khlai jeng ma nainai kaisa lama ya kaisa lama jeng soja khaimana abuni bagi jeng botini belai khai dukhonang jak kha khamjak tini bong khong phai hambai asi kani tekto no sojongya baksa ka ba busani tekto sokja sojongya besadrak sau tamu injection nau nogo bu bike sano gari sano nok sokjai rijago omahai rok jeng tipra sarong no jeng nukha baksa to omahai nukphano thuya omahai rok tekton nangi baksa thipam nano omahai rok no tui nai ta thijadi attohata mahapap chin busab butui busai omaya rok no ta khibdi jehetu no je
tak naisa kaitor nono tagi rohoka borok sanam rohoka buta abo omahai ke atoh tarok taka di khai hini ko bungani musungo jing busa butuino jing se borok lainan bagai yang lama ya yang lama khlai jing mad nainai kaisa lama ya kaisa lama jing soja khaimanai abuni bagai jing botini belai khai dukhonangjak kha khamjak tini bongno khong phayena hambai asi